Amek a Nna Taklit? Xedmeḍ-asen taɛrict? Xedmeɣ-asen taɛrict, ha-tt-a, xedmeɣ-asen akk iɛewdan. Ḥemmlen ad qqimen di leɛli? Wigi dagi n zik, n zik, n zik, atni. Ifeggagen. Asmi llan imɣaren n zik. Ihu. Axxam-nni ihudden akka. I s-ten-id-iwi, giɣ-asen-ten. Imadriyen. Mačči d imadriyen, ssineɣ ara isem-is akken tura. Afeggay. Neɣ ala? Di lexla, ay isem-is kan akkagi d irɛraɛen am zik. D irɛraɛen. Ttekksen-ten-id ur sɛun ara akku. Ha-ten-i, acḥal n zzman-agi. Ur kkun ara. Zedɣen Waɛraben, zedɣen Leqbayel. Ur tufiḍ, ur rkin ara yakk. Isqayen a Taklit. Ad d-yefk Ṛebbi lehna. Ncallah. Aɣ-ihenni Ṛebbi, aɣ-iṣeḥḥa. Umbeɛd yettaɛǧab-as lḥal mi ttɣimin akka? Abeḥri akk ikeččem-d ubeḥri kulci. Mačči. Xedmeɣ-asent amḍiq dagi ad rwent. Dagi ha-t-a ubid n waman. Tessen aman. Abidun ha-t-a. Wagi gilna-as ad s-d-geɣ cwiṭ n ssima, ad sen-tt-geɣ, ad sen-tt-geɣ di ccetwa, mɛic akken ur yi-terfent ara. Igerrez.